Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj szybki filmik w Magic Phone, czyli centrum serwisowym w Warszawie. My głównie zajmujemy się odzyskiwaniem danych, ale również naprawiamy od wielu lat telefony. Telefony, które są do odzyskania, najczęściej klienty mają czasami tak klienci, że troszeczkę naciągają rzeczywistość. To znaczy, proszę pana, u mnie nie działa, on jest czarny, tylko tutaj ekran jest pęknięty, ja bym chciał tylko troszeczkę zdjęć, za 3-4 zdjęcia. No i tak nic nie daje, bo porozbieramy telefon, to widzimy, że telefon miał kontakt z cieczą i to jest wszystko w wodzie. Więc to taka, ale ile to będzie mniej więcej kosztować? To mniej więcej tak dużo klientów robi, że nie mówi całej prawdy, że telefon był w wodzie, w jeziorze, później podłączony pod ładowarkę, tego robić nie można. My uzyskujemy dane, takie dane są wstępne, wyceniane po analizie, po diagnozie. No i później od razu widać, tak? Więc w jaki sposób klient chce uzyskać jak najniższą cenę, dzwoni po wszystkich serwisach, a później się okazuje, że niestety jest układ zasilania cały walnięty, tu jest całe gniazdo FPC od wyświetlacza, nie będzie widać obrazu, musieliśmy nowy wyświetlacz zamawiać, nowe gniazdo FPC, to wstępnie było 400, okazało się, że wyjdzie 900. Tak samo jest tutaj, proszę pana, tylko ekran. Tylko zależy mi na wymianie ekranu, ale te telefony są drogie. No a 40 są mało opłacalne, tylko ekran. Nie widzimy tylko ślady cieczy. Tu mamy papierki lakmusowe od razu na różowo. Wszystko jest w wodzie. Podłączone było jeszcze prąd, to od razu widać. Zobaczcie, zjedzone są układy. Układ złącze ładowania do wymiany. Taśma cała od wyświetlacza poszła. No i tutaj akurat cały dodatkowo dojdzie, oprócz wyświetlacza, który kosztuje A40 czy 280 zł oryginalny. Dojdzie płytka, złącze, dojdzie czyszczenie całej płyty głównej. No my nie możemy założyć takiej płyty głównej do nowego ekranu, jeżeli on miał kontakt z cieczą. To wszystko trzeba wyczyścić. Jeszcze zobaczcie na taśmę. Taśma jest chyba do czyszczenia. No i jest to tak zwana zmiana umowy, tak? Jak jeżeli mamy jakąś umowę, nie rozbieramy, bo klientowi zależy, to trzeba po prostu mieć czas na rozebranie telefonu. Mamy wstępnie wycenianą diagnozę, a później może być ta cena większa, więc to jest bulwersacja klientów, ale tak jest w każdych serwisach, u mechanika, u diagnosty, wszędzie, że mamy wstępną wycenę, a później jest zapis, że ta cena może się zwiększyć po analizie, tak, po diagnozie. No ale proszę pana, no ale ja tylko miałem wymianę baterii. Dlaczego nie działa gniazdo, skoro działało? I czas przesyłu działało. I to jest takie myślenie zero-jedynkowe. Nigdy tak w elektronice nie ma, że wymieniam baterię, zakładam baterię, nagle się okazuje, że jest uszkodzone tutaj i puścił luty. A dlaczego puścił luty? Zimne luty ma pan w tym miejscu, skoro to działało, tak? Ładowanie było. No bo tak jest, że taśma